Азаттық пен бостандық. Еңсесі биік егіз сөз. Мағынасы терең теңіз сөз. Сөзімнің ішіндегі алтыны, тілімнің ұшындағы жарқылы. Құм кесенің түбінде мұра қалған бүгінге. Ата бабамның аузынан қалған сарқыны. Сарқынын ішіп шөл бастым, жорығы ұзақ жол бастым. Қазақ деген менмін деп, болтсыз ашық аспандай ақ қағаздың бетіне. Айдай әлем алдында айшығы анық, мөр бастым.